Hello guys, hello my people, welcome back again with another interesting video from latest Aproko News TV. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching us from. Please follow this page, like the page, and also subscribe to our YouTube channel. As you do so, may the Almighty Lord bless you all for your amazing support. My people, I don land again. Now I don come out, come bring the voice of Mary for this saga wey e be say e dey go on. Mary say, na no, the fight wey e be say e fit happen, wey dem fit take go draw her hair for where she sit down. Now, na dem still go, no fight go meet am. Say make everybody know say im dey go dey put her mouth for people business o. Say because na Lord of Lemon, na im know wetin go buy. That is why im no talk. Say, but the one wey dem come dey use something, dey throw something meet am for chair when he sit down, im no go take am from anybody. She no go take am at all. Say, and for the kitchen side, na she buy everything. Joy no get right to enter her kitchen. She no get right to even use her pot. Anything wey e concerning this house, as she dey come, she no bring anything. So na she get everything. So with that one, na problem, problem e go dey face for the house o. Na Mary dey talk so. My people, wahala don burst o. This one, the saga, una know Mary now. Despite say this saga still dey go on so, you know, she no just fold hand make Joy just dey deal with her husband like that. She still come out, come still use some kind things take protect her husband. Even the fight wey dem fight this morning, because of the love and the pittiness wey she get for Lord of Lemon, she carry the fight. Both of them still fight this morning. Joy and Mary still fight because of Lord of Lemon. Now, my problem wey I dey always dey get with this Lord of Lemon, wey dey be say e head wey e be like pineapple, you no dey get sense, Lemon. You dey kpai dey go. Person dey take your life, wan take your life, and you still dey chook your head put for inside. My people, hey, this Joy wey be so, una dey see so, the criminal wey dey pass am no dey. Criminal wey dey pass am no dey. This girl, when I dey talk am, people dey say, "Women matter, no talk put for women matter. This one na women matter." Now, this one don pass women matter o. E don even pass men own. I no know who go come carry this matter dey talk now. Because all these things wey be say e dey happen, I don come out first talk everything. As I take talk am, na so e take dey happen dey go now. Now, na Joy don dey beat Lemon now. Don dey beat Lemon. Wetin she get for mind now na to defeat Mary, so that make everything just turn upside down. Make she be the chairman or chairlady for the house. My people, una go see the video wey e be say e dey happen here, wey Lord of Lemon go dey hold Joy for waist like say na, no, when you don beat small pikin, small pikin go come hold you say, "You no comot today, you must beat me today." Dey hold your person wey you call your wife, dey hold am for waist. Ah, shameful thing. This one na really shameful thing. You dey hold Joy for waist, say, "You must give me my money, you must give me my money." When you know what to do, you know what to do. This Joy, when I dey talk am say na old pussycat. Nobody really believe me. Old pussycat. This girl, no, before she do anything, she dey calculate. After she don plan everything, the reaction of the man, she go calculate how she go take defend that area. How she go take defend that area. Una know wetin happen. Joy, after this fight, you must give me 1.5. My 1.5 wey e dey with you, you must give me. Joy now pretend that she no well. After this gbas gbos, so that make everywhere calm down, she go call nurse, make dem come put drip for her body, so that Lord of Lemon will now dey look am with that drip. Say she no well, I no wan disturb her. She no well, I no wan disturb her. You see two of them, na fight o. As e dey now, na she dey warn Mary. You see husband, see husband, be like boy boy to wife. See the way e take hold am. Can you imagine? See two of them. Eh? Lord of Lemon wan take survive this one? Eh? How Lord of Lemon go take even survive this one? I no really understand. Eh? You see, e don fall Lemon. You see am? Ah, Lord of Lemon. My people, you see, na Lord of Lemon dey ground now, na him dey hit for ground. So, see, na Mary be attack girl. Her target na this one na im vex Mary now. Say everybody dey see am. Say no be when she go don come out now, come dey do her thing, people go dey think say their matter, why you go talk put, their matter, why you go talk put. See husband hold wife, say you must pay me my money. You must, like small pikin wey dey hold him mama say you no buy akara for me. See, na husband be this o. Eh? Baby husband. Ah, Lord of Lemon, I no really know. And they still dey ask am, if people still dey ask am say, wetin be your plan? Say him get target. Which target you get? Which target? And he say na because of money wey e be say e dey give people, dey dash people make dem take dey buy medication. Na him Joy dey put eye. Because that one Joy come comot go withdraw money. When e be say person dey come this, don come since wey that girl take come, she don use, you don withdraw with nothing less than 50 million for your account. You dey say na that one na him put eye. Ah, Lord of Lemon, the day wey you go curse Mary again, call am say he strand you or he collect money, I go too saga you. You understand? That drip wey you be say you dey always dey take, you go take am tire. You go take am tire. If they go because of you build hospital near your house there. Now, I no see anything. Your people dey come out now. What is the next action to take now? They tell you say go follow the way, say make two of them go. Who dey beat you dey ground? Who no near you dey ground? You dey say make two of them go. Go follow where you follow enter Mary. Meanwhile, make Mary go, but do the needful. Cause this one no be marriage now. Eh? Who dey beat you go dey beat you. Who you go go dey cry, go dey worry, go dey go. That one just still sit down. Eh? My people, una don see this kind of matter. See now, na husband be this o. He hold wife say, "You must pay me my money. You must pay me my money." This one na just, if your people, your father dey see you like this now, Lord of Lemon, eh? E go get shame. E go get shame. Because this thing don too much now. Can you imagine? Just see. Eh? Just see the way you dey hold a person wey you call your wife. Eh? You still dey hold am. No, you see am. See, bah, e don fall husband. Ah, oh, so na Mary she go dey meet now. She wan go fight Mary. She wan go fight Mary. Eh? Person wey sit down because you just want make you just dey make sure say you, ah, my people, this thing, eh, the thing, the way e dey do me for body, I no really dey understand. Now Mary dey try to dey drag theirself now. Mary, na dem dey try to dey drag theirself. Still go hold am again. Still go dey hold, see. No need. If man na man wey know wetin dey. Ewo, my people. You see, my people. Ewo, my people. Lord of Lemon don see for life. My people, I don feel laugh, eh? Lord of Lemon. Eh, I just say make I come show una the part two of the fight wey be say the fight. Now make me come, make una watch this fight, make una see everything wey Lord of Lemon dey do. Whether man wey know wetin be say dey do, eh, when the hair correct, e go take this kind of thing. Now she don withdraw the money. There is no way you can see that money from her again. The next thing wey you just do, just to show say yeah, the thing pay you. Do the needful. Just pack her property. No be even you sef. Na call you go give. If you no wan use all those bouncer, just call police, remove her comot. Women police, remove her, no need am again. Make dem throw her out for the estate and go warn the gate man. If he mistakenly come, you go arrest am. Make you see, make he carry the 1.5 go. You don already settle am with that. If not, you go still come, na so he go still deal with you. Go withdraw the one wey dey pass that one. And she don already tell you say, na so she go dey withdraw am. Even though you change the code, you go still give am the code again. To tell you say this girl don already know you finish. Dey blackmail you with baby wey you no see. Dey blackmail you say you wey dey carry a baby na 1.5 na be the money wey dey be say, na Mary dem dey even go dey talk now. Lord of Lemon dey find rescue, dey find rescue. See, e pain me o, pain me. Lord of Lemon dey cry like baby, dey cry like baby. My people, una see this thing. This thing no reach to even weak person. Eh? Dey cry like baby. Joy no know whether you dey o, because target, Joy, tell me, if na person wey be say e no get target, this girl no get target. As everything don dey, the whole world don know about this matter. She suppose don comot because she get target. And this mugu no know say this girl get target for her life. You no know say this girl get target for her life. No be to carry dada o. Many people go go carry dada, dem say na people wey e be say this thing. No be people wey, I no dey against who dey carry dada. Some dey wey dey use am take dey get sense. Some dey wey dey sense just the thing go, the dada go tie sense, go tie go reach the sense. The sense no go dey use again. Na be lemon own. Your sense no go dey work again. You work money put for there, and you say na business money. She go withdraw am. She go withdraw am. You dey here dey hold am. Give me my money. Give me my money. If na man wey you be say you just be as you enter house for that Naija, Naija wey be say na freestyle. Law no dey wey e hold person. Na freestyle. Give me my money. Say no. Give me pack the things comot. If you say no, call the nearest police station to pack a thing comot for your house. If not, na so. Na here we dey. Na here e go beat you, beat you, beat you. Your eye go neat. Na you dey drag like as dem dey drag pikin wey dey. My people, God bless you all. See you all. Bye.